Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Плиты Георги, уӕ изӕр хорз. Не мбӕстаг фӕсфронты ветеран Уанеты Зауырӕн 95 азы цытӕн сӕрмагондӕй раарфӕ кодтой Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы президенттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы та радон хатт рахицӕн кодта квотӕтӕ хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн. Ӕвзонг хуссарирыстойнаг актер архайы мадӕлон ӕвзагмӕ фӕсарӕйнаг аивадӕрмӕджытӕ тӕлмац кӕныныл. 95 азы сыххӕст ивгъуыд къуыри не мбӕстаг Уанеты Зауырыл, кӕцы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕсфронты ветеран у. Хуссар Иры цытджын ӕмбӕстагӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путин. Юбиляр ма арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кодтой хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов бабӕрӕг кодтой фӕсчъылдымы ветеран Уаниты Зауыры ӕмӕ йын арфӕ ракодтой йӕ райгуырдыл 95 азы сыххӕсты кадӕн. Джусойты Константин ветеранӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй дӕр. Уанейы фырты хуызӕн адӕймӕгтӕ стыр хайбавӕрд бахастой иумиаг хъуыддагмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фронты хайадисджытимӕ иумӕ ӕввахс кодтой Уӕлахизы бон. Я поздравляю, это стыр бузныг ноджыдӕр. С днем рождения, ног азы хорзӕхтӕ абоны бонӕй хорзӕхтӕ уӕ зӕрдӕ фӕндтӕ мӕ къухӕфтӕд. Нӕ низин рехӕрдзӕнис мӕн бирӕ азохтӕ Шот шот кӕнӕт, шоу не Марат Кулахметов Ваниты Заурӕн загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ йӕм радта йӕ номыл Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин сӕрмагондӕй цы арфӕйы фыстӕг ӕрырвыста, уый. С вашим юбилеем! Все, что вы сделали для Родины, для семьи, дай Бог, чтобы вы, повторяю, еще жили, еще столько жили. Уаниты Зауыр дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм арфӕты тыххӕй ӕмӕ йӕ нӕ бӕсты адӕмӕн бафӕндыд ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. 1995 азы Цыппурс Хуссар Иры дзыллӕйы зӕрдӕты баззадис нӕбайгас хъӕдгомӕй. Уӕдта сног сты нӕ историйы тугуарӕн бонтӕ ӕмӕ гуырдзиаг неофашизмӕй сӕрибарыл тох. Уӕззау тохты фӕхъуыдысты ирон хъайтартӕ, кӕцыты ном рох нӕу, ног фӕлтӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн та сӕ хъайтардзинад у ӕнӕфӕцудгӕ дӕнцӕгӕн. 1995 азы Цыппурсы бӕрӕгбоны нӕ республикӕйы ӕрцыдысты трагикон цаутӕ, уӕд Цхинвалмӕ ӕрбабырстой гуырдзиаг ӕнӕформалтӕ, национ гвардийы ӕмӕ милицийы дӕлхӕйттӕ. Семӕ уыдысты горӕт бацахсыны тыххӕй ахӕстӕттӕй кӕй рауагътой, уыцы ахӕстӕттӕ ӕмӕ наркомантӕ. Афтӕ хуыйны Гуырдзыстоны милици бацахста горӕты сӕйраг хай ӕмӕ ӕрӕхгӕдтой уынгтӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕвдӕм январы райсомӕй райхъуыст фӕцӕфӕвджытӕ ӕмӕ уацары бахауджыты тыххӕй. Уыцы бонты кӕй ӕрцахстой, уыдон Гуырдзыстоны ахӕстӕтты ӕнӕаххосӕй фӕбадтысты азӕй фылдӕр. Ахӕм уавӕрты нӕ къухдариӕгады бахъуыд хи бахъахъхъӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ райсын. Бонӕй-бон уавӕр ӕнтъыснӕг-ӕнтъыснӕгдӕр кодта. Ног азы бон тӕвдысты тынг ӕнтъыснӕг ӕмӕ гуырдзыйы фӕсивӕд сӕ фылдӕр ӕвзы бонты афардӕг сты ардыгӕй. Уымӕ сӕм дӕр ӕрсидтысты, мӕнӕ ногазон бонтӕ сты, мӕнӕ Цыппурсы рвахс кӕмӕ, уымӕ бӕрӕгбоны фсон рӕсӕгдӕр ӕмӕ адонӕн та сӕ хъуыдыйы дӕр тӕвди. январы райдыдта комкоммӕ хӕст Гуырдзыстоны ныхмӕ. Кӕд ма уый размӕ идеологон хӕст цыдис, алы рӕттӕй ирон адӕмы цуры райдыдтой Гуырдзыстонӕй. Гуырдзы спайда кодтой уымӕй, ома Советон Ӕфсады хистӕримӕ зылд кӕй уыдысты ӕмӕ ӕхсӕвӕр бакалдтой горӕтмӕ тынг бирӕ милицийы милицийы псуты неформалты. Мӕ ӕхсӕзӕм январы райсомӕй нӕ горӕты адӕм хъал кодтой, мӕ уыдтой стыр диссагимӕ нӕ уынгты, кӕй ис гуырдзыйы милицийы хӕцӕнгарзы куыйтӕ. Дӕсӕм январы Цхинвалы ныгӕдтой знӕгты къухтӕй фӕмардуӕвджытӕ Коцты Григорий, Бӕгъиаты Станислав ӕмӕ Тасойты Иналы. Згъудеры уӕлмӕрд ӕмӕ йӕ алфӕмблай гуырдзиӕгты къухты кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ фӕмардуӕвджыты фӕндзӕм скъолайы кӕрты бавӕрын. Фӕстӕдӕр ацы бынаты райдыдтой ӕвӕрын Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн чи фӕмард, уыдоны дӕр. Мӕ уӕд горӕты гуырдзы бирӕ уыди, нӕ ма-иу носыдысты. Мӕ нӕ лӕппутӕ кӕмдӕр размӕ концертӕй фӕстӕ хӕдзӕрттӕ райдыдтой хсӕн. Советон Цӕдисы уӕлдӕр къухдариуӕгады барамындмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, хӕстон архайдтытӕ Хуссар Ирыстоны дарддӕр кодтой. Кӕд нӕ лӕппутӕ знаджы горӕтӕй фӕтардтой, уӕддӕр уыдон ӕрбынат кодтой Цхинвалы алфӕмблай гуырдзиаг хъӕуты ӕмӕ уырдыгӕй лӕбурдтой ирон хъӕуты цӕрджытӕм. Истой сӕ амынӕтӕ, тыхӕй сын истой сӕ фӕллой. Горӕт бахауд ӕрхъулайы ӕмӕ нӕ адӕм ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ. Дӕргъвӕтин тугкалӕн ӕмӕ уӕззау уыдис нӕ адӕмы фӕндаг уӕлахизмӕ. Фӕлӕ бафӕрӕзтам зындзинӕдтӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы абон цӕрӕм ӕмӕ нӕ сомбон бындур ӕвӕрӕм сабыр арвы бын. Бӕстӕйы рӕстдинон аргъуантӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц доныскъӕфӕнтӕм, Чырыстийы донаргъуыды бӕрӕгбонмӕ. Ӕстдӕсӕм ӕнудӕсӕм январмӕ аргъуантыл цӕудзысты бакуывтытӕ. Уӕлфӕдзӕхст доны бахизын ӕмӕ аргъуыд райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн та самал кӕндзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕйы репортажы бӕстондӕрӕй. Нӕ бӕстӕ чырыстон дины растуырнонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц доныскъӕфӕны бӕрӕгбонмӕ. Уыцы бонты аргъуанты уагъд ӕрцӕудзысты Хуыцаумӕ бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны фӕдыл къамисы рабадты дзырд цыд организацион фарстытыл. Доныскъӕфӕны адӕм сӕхи кӕм найдзысты, уыцы бынӕттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты цатыртӕ. Ам ма радгӕс уыдзысты дохтырты бригадӕтӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕстдӕсӕм январӕй райдайгӕ традицимӕ гӕсгӕ аргъуанты уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Как мы знаем, идут святые дни. Святые дни у нас начинаются с Рождества 7 января до 19 до праздника Богоявления Господня, который в нашем народе называется Донескафан. Этот праздник, более точно, это Богоявление, когда Христос вышел на свою проповедь, когда ему исполнилось 30 лет, и он начал уже проповедовать благую весть о спасении человечества Богом. И здесь он им сказал, что условия спасения человека, божественное условие, это две заповеди. Первое – это возлюби Бога своего всем сердцем, всем разумом, всем телом своим, и возлюби ближнего своего, как самого себя. Вот эти два условия нормальной жизни как на земле, так и гарантия, значит, обретения вечной жизни, Царствия Небесного. Как это произошло? Господь пришел к Иоанну Крестителю, который уже до этого, как пророк, знал, кто пришел, кто родился на земле, то есть Спаситель, и будет благая весть нести среди народов, среди людей. И он призвал тогда всех людей, ну, где он жил, в Палестине, прийти и омыться от грехов. И он их крестил водой, вот как мы сейчас крестим. И он говорил всем, что я вас буду крестить водой, но тот, который следует за мной, то есть он говорил про Христа, тот вас будет крестить Духом Святым, то есть тот будет вас крестить божественную силою, божественную благодатью, которая даст вам и откроет вам вечную жизнь. Вот в этом была и благая весть. И когда сам Христос, Бога человек, пришел к нему и сказал: крести меня тоже, как всех остальных крестишь, что Иоанн ему ответил, что я не могу тебя крестить, потому что ты сам нас должен крестить. Но Господь ему сказал, что поступай так, как написано в Священном Писании, чтобы вся буква исполнилась всех пророчеств и всех, значит, богодухновенных текстов. И тогда он зашел в воду, и святой Иоанн Креститель крестил его 3 раза, погрузив в воду, и вышел Христос из воды, и раздался, как гром, голос с небес, который сказал, что «Сей есть Сын мой, и на нем есть благоволение мое». То есть само обозначит, что он есть истинно Мессия, Сын Божий. Традицимӕ гӕсгӕ сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны уагъд цӕудзӕн бӕрӕгбонон бакуывд. Ацы бон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕм сӕхи фӕнайынц цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ цӕдты. Ӕмӕ нӕ дингӕнджытӕ дӕр ацӕудзысты Дменисы хъӕумӕ ӕмӕ сӕхи ныннайдзысты Леуахийы цӕугӕдоны. Доныскъӕфӕны размӕ дингӕнджытыл ӕмбӕлы карз мархо дарын. Цалынмӕ доныл аргъуыд не рцӕуа, уӕдмӕ сын хӕрыны бар нӕй. Богослужения начинаются вечером с вечерней и утренней службы, которая бывает 18, значит, января, начнется в 5 часов, 17:00. И первое освящение воды, вот я хочу, чтобы все знали, первое освящение воды именно в храме бывает вот во время бденной службы. После этого, на следующий день, 19-го, мы служим божественную литургию. Божественную литургию, она начинается в 9 часов, и уже после божественной литургии мы крестным ходом идем на нашу реку Лиахву и освящаем уже воды. Что символизирует освящение открытых водоемов, рек? Это означает то, что в этот день освящается вся природа. Вся природа, и воды, и земли, и все, что есть на земле, на небесах, она освящается, так как мы знаем, что все практически состоит из воды, вот как бы образом вот этим мы освящаем вот всю землю и всю нашу Вселенную. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕй бирӕты фӕнды уыцы бон сӕхи ӕмӕ сӕ кӕстӕртыл дзуар бафтауын ӕмӕ сын уыдзӕн уыцы фадат. Уӕрӕсей Федераций радон хатт рахицӕн кодта квотӕтӕ Хуссар Ирыстойнаг абитуриенттӕн. Ацы ахуыр азы рахицӕн ӕрцыдис дыууын дыууӕ бынат Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты иу кӕнӕ иннӕ дӕсныйадон здӕхӕны. Кандидаттӕн куырдиӕттӕ бадӕттыны фадат ис 15 январы онг. Нӕ республикӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ арвитыны нысанӕн кандидаттӕ равзарыны кампани. Уӕрӕсейы хицауады сфидаргонд квотӕты фӕлгӕтты федералон бюджетӕй рахицӕнгонд фӕрӕзты хардзӕй ацы аз Хуссар Ирыстонӕн рахицӕнгонд ӕрцыд дыууын дыууӕ квотӕйы. Нӕ бӕстӕйы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта дӕсныйӕдты номхыгъды фӕдыл, кӕцымӕ ацы аз хаст ӕрцыдысты бӕрӕг ивындзинӕдтӕ. Квоты на страну выделялись уже по определенным специальностям. Эти специальности очень близки к тем запросам, которые мы получили от правительства республики. По некоторым специальностям есть определенный недобор, дефицит абитуриентов. И мы, пользуясь случаем, конечно же, приглашаем детей рассмотреть вопрос об участии в этой квотной программе для того, чтобы иметь возможность бесплатно, абсолютно бесплатно обучаться в России по специальностям. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг амӕй размӕ ӕрдзырдта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у кадрон резерв саразын. Республикӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнты фаг специалисттӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у специалисттӕ растдӕр ацы фӕдыздӕхӕнтӕ бацӕттӕ кӕнын. Мы знаем, что открылся консервный завод, есть камнеобработка, есть те сектора, которые сейчас требуют специалистов. Ну и через 4-5 лет, я думаю, актуальность в этих специалистов не пропадет. То есть республика работает, естественно, на перспективу, на кадровый резерв, и мы плотно взаимодействуем с самим правительством. Ну а правительство, конечно же, оно по министерствам собирает эти сведения. Юриспруденци ӕмӕ экономикӕйы факультеттӕ, афтӕ ма медицинӕ ӕмӕ информацион фӕдыздӕхӕнтӕ сты иууыл популярондӕртӕ. Растдӕр ацы дӕсныйӕдтӕм вӕййы иууыл стырдӕр конкурс. Статистикӕмӕ гӕсгӕ фаг специалисттӕ нӕй хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕмӕ растдӕр ацы фӕдыздӕхӕны хъӕуы кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Конечно же, призываем детей вот еще раз обратить внимание на такие специальности, как специальности по линии Министерства сельского хозяйства, по инженерным специальностям, поскольку таких специалистов, конечно же, не хватает в республике, и их трудоустройство будет намного легче происходить, чем юристов, экономистов, поскольку они востребованы и в сфере ЖКХ, и в развивающихся отраслях промышленности. Ацы аз Россотрудничество фыццаг хатт квотӕ рахицӕн кӕндзӕн Уӕлвӕткон министрады хаххыл Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады академимӕ технологион ӕдасдзинады фӕдыл дӕсныйады хаххыл. В Подмосковье ближайшем, в Академии МЧС, в рамках программы бакалавриата вот на четырехгодичный курс можно, так сказать, попасть. И тоже пока мы ждем туда кандидатов. Заявок нет. И место было выделено на большую группу специальностей, связанных с математикой, информатикой, физикой. И на сегодняшний день мы ждем туда тоже детей, поскольку у нас еще есть места, есть квоты. Эти дети, кроме творческих специальностей, все фактически будут сдавать прокторинговые испытания. Это где-то февраль месяц. У каждого по тем направлениям, которые выбраны, будет 2 экзамена. Квотӕтӕ райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ ист цӕуынц ӕрмӕстдӕр 15 январы онг. Сергей Комиссаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу дӕсныйӕдтӕм нырма ис бынӕттӕ. Кандидаттӕ дӕттынц дыууӕ онлайн-фӕлварӕны. Сфӕлдыстадон фӕдыздӕхӕнты дӕсныйӕдтӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон та фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн сӕхи мидӕг. Довольно-таки большое количество заявок, поданных в этом году, остались в статусе черновиков, и, к сожалению, дети, которые попытались, так сказать, зарегистрироваться, не оставили контактов, поэтому порядка, наверное, 25-30 человек мы сейчас даже не можем найти по обратной связи, чтобы спросить, есть ли у них реальное желание поучаствовать или это просто проба пера, скажем так. Если такие дети нас видят и слышат, мы обращаемся к ним, чтобы они зашли в свои личные кабинеты и довели начатое до конца. Либо отозвали свои заявки, да, либо оставили контакты хотя бы, чтобы мы могли с ними как-то поработать. Квотӕйон программӕйы хайад исын сӕ бон у фӕсарӕйнаг ӕмӕ фӕсарӕнты чи цӕры, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Фӕсарӕнты цӕрыны статус нысан кӕны, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаг, кӕнӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уымӕн Уӕрӕсейы ӕппынӕдзухӕй кӕнӕ рӕстӕгмӕ регистраци кӕй нӕй. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыцы абитуриенттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй фыццӕгӕм сентябрмӕ квотӕйон программӕ цалынмӕ архайын нӕ райдыдта, уӕдмӕ сӕхи Уӕрӕсейы регистрацион хыгъдӕй сисой, кӕд ӕмӕ йын ахӕм регистраци ис, уӕд. Национ зарӕджы президенты цур нӕлгоймӕгты хоры сӕйраг дирижеры зарӕг цыбыр рӕстӕгмӕ социалон хызӕгты ссардта аудиторийы зӕрдӕтӕ. Гаглойты Варлам дарддӕр дӕр фӕнд кӕны ног музыкалон проектыл архайын ӕмӕ, куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын уӕрӕх аудиторийы бӕрзонд аргъысконд у уӕлдай цырынгӕнӕг амал уыцы хъуыддаджы. Президенты цур ирон национ зарды нӕлгоймӕгты хоры сӕйраг дирижер Гаглойты Варлам ныффыста ног зарӕг «Ракӕс-ма». Зарӕджы йӕ автор равӕрдта социалон хызӕгты ӕмӕ йӕм байхъуыстой бирӕ адӕм. Уацмыс фыст у уарзондзинад, зӕрдӕйы тыхстдзинад ӕмӕ гадзрахатыл. Уый хицӕн кӕны йе ргомдзинадӕй, арф ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ йӕм ныридӕгӕн байхъуыстой фӕндзай минӕй фылдӕр адӕймаджы. Уарзондзинадыл мадӕлон ӕвзагыл зарӕг ныффыссын авторы рагӕй фӕндыд. Чи йӕм байхъуыста, уыдон цымыдис кӕнынц тексты ныхӕстӕ куыд фыст ӕрцыдысты, уымӕ. Сӕрмагонд фӕлтӕрддзинады фӕстиуӕгӕн ӕви ӕрхъуыдыгонд историмӕ гӕсгӕ ахӕм рӕнхъытӕ хуымӕтӕджы фыст не рцӕуынц, банысан кодта Варлам. Такие слова, думаю, что просто так не пишутся. И поэтому я думаю, что такой отклик во многих нашло это. Я ожидал, что такие обороты наберет песня, потому что, честно говоря, я ее, когда уже закинули, выпустили, и после этого боялся заходить в свои соцсети, потому что там настолько все быстро и много происходило, что не успевал реагировать, как-то замечать все. Разлетелась очень быстро песня. Видео больше всего зацепило людей. И вот когда мы снимали вот это видео и обложку на данную песню, мы провели в студии, в фотостудии около 5 часов. Это не единственная песня на осетинском языке. До этого я работал с записью Станислава Гаглоева. К сожалению, его тогда уже в живых не было. Я когда услышал эту песню, начал искать информацию, но нашел только запись и с супругой только встретился, и там уже разрешение взял на то, чтобы сделать свою обработку данной записи и по-своему собрал ее. Композиция уыцы дыууӕ сау цӕсты. Варлам зарджытӕ ӕххӕст кӕны йӕ фӕсномыг Young афтӕмӕй, ӕмӕ сӕ зары куыд ирон, афтӕ англисаг ӕвзагыл дӕр. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзонгӕй бӕллыд фӕсарӕнты цӕрынмӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ бамбӕрста Ирыстонӕй ӕввахсдӕр ын бӕстӕ кӕй нӕй. Нам всегда кажется, что хорошо там, где нас нет. Это вот иллюзия вечная бывает. Еще бы хотел отметить то, чтобы за мной не крепили какой-то ярлык чисто исполнителя какого-то определенного жанра или языка, потому что начиналось-то все, честно говоря, с английского языка. И есть альбом, мой первый альбом был записан на английском языке. Хоры Гаглойты Варлам кусы 2001 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕхи равдыста курдиатджын артистӕй. Уый каст фӕцис Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы хоры дирижеры дӕсныйады хайад. Дирижерское отделение я, можно сказать, отчасти, что случайно попал, потому что в колледж я поступал с целью понять музыку изнутри, так как я изнутри перфекционист и хотел полностью всю систему музыкальную понять, наработать слух, навыки, чтобы свое творчество делать. Но в итоге потом так сложилось, что и по дирижированию я как-то почувствовал себя неплохо, и в итоге с этим связался тоже. Мой преподаватель – это легендарнейший для меня человек, Туаев Владимир Константинович. Я очень рад, что к нему попал, потому что именно вот это советское мужское воспитание, то есть со мной бы не получилось, вот, мне бы, наверное, не получилось на тот момент работать с педагогом таким мягким. Я вот очень рад, что к нему попал, потому что он из меня как-то вытащил все это. Ну, это, конечно... Раскрыл талант. Нет, я в талант не верю. Понятие талант – это придуманное людьми, чтобы просто коротко, как волшебное слово, описать человека. На самом деле нету таланта, есть труд, есть упорство. Варлам адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ ныридӕгӕн у Налцыччы Цӕгат Кавказы аивӕдты паддзахадон институты студент. Фӕсаууонмӕ кӕй ахуыр кӕны, уый йын фадат дӕтты уӕлӕмхас нӕ республикӕйы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны академион вокалы хайады дӕр ахуыр кӕнынӕн. Ӕвзонг зарӕггӕнӕгмӕ дарддӕр бирӕ хорз фӕндтӕ ис ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ног зарджытӕй. Ӕвзонг хуссарирыстойнаг актер архайы мадӕлон ӕвзагмӕ фӕсарӕйнаг аивады ӕрмӕджытӕ тӕлмац кӕныныл. Бекъойты Филипп ныр цалдӕр азы дӕргъы ирон ӕвзагмӕ раивта бирӕнымӕц анимацион ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма курдиатджын ӕвзонг адӕймаг йӕхи агуры сфӕлдыстады ӕндӕр здӕхӕнты дӕр. Йемӕ фембӕлдис науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвира ӕмӕ бӕстонӕй ӕрфарста йӕ абоны архайды ӕмӕ фидӕны перспективӕты тыххӕй. Паддзахадон драмон театры ӕвзонг актер Бекъойты Филиппы аивадуарзджытӕ зонынц спектакль «Горӕттаг усгуртӕм» гӕсгӕ, кӕцыйы ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кодтой паддзахадон университеты актерон курсы рауагъдонтӕ. Фӕлӕ Филиппы курдиат фӕбӕрӕг цыбырметражон мультфильмтӕ, фильмтӕ ӕмӕ сериалтӕй скъуыддзӕгтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ сӕ ролтӕ хӕст кӕнынӕй. Федтон интернеты цыдӕр ролик, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ зӕгъын, афтӕ тынг мӕ ӕрфӕндыди мӕ озвучка саразын. Мӕ сарӕзтон ахӕм, мӕсти ме мбӕлттӕн кӕмӕндӕрты равдыстон, сӕн куыд у, афтӕ, мӕ дам тынг у. Мӕсти баппӕрстон Инстаграммӕ. Мӕстӕй кӕсын ахӕм мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ райдыдта цӕуын, сӕхимӕ ӕрвитӕн чум Инстаграммӕ дӕ боны фенын сӕ ӕрвыстой кӕнӕ семӕ ахӕм лайктӕ вӕрынч, сӕхимӕ ӕрвитӕн чидӕртӕ фыссынч. Фылдӕр аразын байдон мӕхӕдӕг сӕмӕты кастӕн уыдонӕй, фӕлӕ ма агурын байдон афтид худӕгӕй ма саразун, фӕлӕ же кӕмдӕр чидӕр смысл дӕр бафтауын. Ерын ахӕм моменттӕ вӕййын байдон кӕмдӕр уырыссагау куыд у, афтӕ иронау куы ратӕлмац кӕнон, уӕд цъус худӕг нӕ уыджени мӕ же кӕмдӕр мӕхӕдӕг дӕр чидӕртӕ бафтауын байдон мӕ уымӕ гӕсгӕ уже хъӕздыгдӕр вӕййын байдон. Фыццаг уал ӕвзонг актер архайдта юмористон номыртӕ тӕлмац кӕнынӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр цымыдис кӕнын райдыдтой серьезондӕр проекттӕ. Уыдон нымӕцы сты роликтӕ философон цитататимӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтимӕ. Ды куыд хорз лӕппу дӕ, хъӕлдзӕг, о куыд райдзаст у дӕ бахудт. Макуы рацамонд, макуы, уый хъӕстӕ кӕн ӕппӕт. Ерын фылдӕр аразын мӕхӕдӕг, фӕлӕ мын баххуыс кӕнын байдау Плиты Инал. Зӕгъӕм, цыдӕр уыимӕ дӕр цыдӕр сарӕзтам, иу ӕмдзӕвгӕ аланты тыххӕй сарӕзтам. Мӕ мӕ фӕндыдис ахӕм хъуыды, мӕ ӕрцыди, зӕгъын, аланты тыххӕй мӕ исты фӕнды. Мӕ Плиты Иналимӕ абоны куыд уыдзӕн, мӕн афтӕ зӕгъын, аланты тыххӕй зӕгъын, исты куы саразиккам. Мӕ мӕм фӕкасти уыцы хъуыддаджы мидӕг, мӕ ныффыста проза аланты тыххӕй. Мӕ ӕз уый систон, ныффыстон ӕй ӕмӕ смонтаж кодтон видеойыл. Мӕ мӕн ахӕм чидӕр рауадис мӕ гӕсгӕ. Ӕвзонг актеры видеокуыстытӕ кӕнынц популярондӕр, бакӕсынц сӕм бирӕ адӕм ӕмӕ сын скӕнынц ӕвӕрццаг аргъ. Фӕстаг азты Бекъойы фырт ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта 80-ӕй фылдӕр алыхуызон тексты. Зӕгъӕм, чидӕр образ хъазы сценӕйыл. Махӕн дӕр афтӕ уыцы образ дӕр, фӕлӕ хъӕлӕсӕй аразыс. Уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусын йӕ интонацитыл ӕмӕ йӕ историтыл. Афтӕ дарддӕр ма кӕрӕдзиимӕ ввахс бадӕнджы. Бекъойты Филипп ма цымыдис кӕны музыкӕ ӕмӕ музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ дӕр. Уый каст фӕци Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны академион вокалы хайад. Ӕвзонг адӕймаджы курдиатмӕ фӕбӕрӕг гитарӕйыл ӕмӕ фортепианойыл цӕгъдынӕй дӕр. Курдиатджын лӕппу куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ архайдӕн ахӕм аргъ кӕй цӕуы, уый йӕ разӕнгард кӕны ӕмӕ йӕ фӕнд у профессионалон студи саразын дӕр. Дарддӕр мӕ фӕнды ис, цӕмӕй бакӕнон студия, профессиональная студия, мӕнӕ Уӕрӕсе куыд у, зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕ чидӕр кино сарӕзтой сӕхи взагыл. Мӕн дӕр фӕнды афтӕ, цӕмӕй кинотӕ ӕмӕ мультфильмтӕ аразӕм нӕхи взагыл. Мӕ шофӕрсы кӕдмӕ рауайа. Мӕ фӕнд у, цӕмӕй нӕ адӕмӕн фадат уа мадӕлон ӕвзагыл фильмтӕ кӕсынӕй ӕхцондзинад исын, банысан кодта Бекъойты Филипп. Цӕут, алантӕ, ивгъуыдӕй фидӕнмӕ, Фӕцыдыстут сусӕны фыдхъызты. Нӕ уӕ баурӕдтой нӕ тӕрккъӕвда, нӕ тымыгъ. Уӕ цӕстӕнгас, уӕ хъуыдытӕ ӕнӕфӕцудгӕ сты здӕхт фидӕны мигъӕмбӕрзт сусӕджы тӕккӕ бӕстастӕумӕ. Ацы бонты та уый ӕрӕвнӕлдта зындгонд уырыссаг классикты уацмыстӕ тӕлмац кӕнынмӕ. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.